ja sinu ema ütles mulle... Ära vaata mind, Jürgen. Ära vaata mind sellise pilguga just. Minu hakkasid pisarad. Oot, las see olla, pane tagasi, pane üks tagasi. Tagasi reklaamipausilt ja jätkub meie saade Viin ja seltskond. Nagu juba saate alguses me tutvustasime, oleme siin täna koos tuntud viina uurijaga ja meile jutt pooleli selle koha pealt te olete oma elus uurinud, kui mitut sorti viina siis? See on hea küsimus, seda ma küsimus natukene ootasin teilt ka ja kes seda mäletab muidugi omal ajal, no, diplomi ütleme esimese kraadi ma saingi Moskvas. Mitu kraadi oli? 40 kraadi. Ja seal on palju, tähendab, Venemaal on hea viina uurida. Seal on sellist, ütleme, esimene töö, mis ma tegin, oli viin inimene. Ja tegin selle töö uhkel täna paari kuuga seal ja selgus, et topis inimene ja viin. Et niimoodi. Võibolla siis võtaksime istet ja läheksime siis detailsemalt asjakallale. Kõigepealt te tahtsite rääkida viinaklaasist kui sellisest. Ja ma tahtsin rääkida, et eestlastel on vale aru saam viinapitt kui selline. Ei ole tilluke nagu laulus, vaid viinaklaas võib olla sama suur nagu mahlaklaas. Ja kus on eestlane saanud pisikese pitsi? Eestlane on saanud ikka tänu kadedusele. Tänu kadedusele on pisikese pitsi saanud ja tänu sellele, et eestlane tahab olla liiga uhke. Kutsub külla liiga palju külarahvast ja siis on, noh, viin on vähe, siis on vaja pitsa õike teha. Venemaal kõik on pastakaanu ju. Nii, valame siis selle viinasi ja klaasi ja mida me siis nüüd valamise juures peame tähele panema? Ma tahtsin rääkida teile viinapudelist. Kui me vaatame viinapudelit, eks ole, noh, see on üks pudeli variant siin, aga no ütleme, võtame selle, teha tuntud Eesti viin, siis siit me loeme välja viina nime. Mis on kõige suurem. Siin on Viru Valge, see viina nimi. All vodka tähis. Vodka tähis siis on põhimõtteliselt ütleb eestlasele samamoodi nagu viina. Ta on lihtsalt rahvusvaheliselt nagu tuntud. Siin on siis nüüd kirjutatud üle 100 aasta, nii on olnud, eks ole. Nii, siit alt, kes nüüd oskab näha. Nii, siin on üks tähis. Näed, see number. See nüüd ütleb kartulisorti. Ja kui kartulisordi numbri taga on Rooma number, siis ütleb, millal see on võetud, kas siis mai esimestel nädalatel või juunikuus. Mida me nüüd konkreetselt siit välja loeme? Kirjeldage meile. No siit me loeme välja, et siin on nüüd kasutatud 96. aasta varajast Eesti Ando kartulit. Ei, see on Ants, siin on Ants, kujutad ette, et on siia Antsu kartulit. 96. oli kuiv aasta. See oli kuiv aasta ja see peaks olema väga hea bukett, võt siin tagal, võt see taga, see väike silt taga, võt paljud ei oska vaadata, siin on see sellised nagu jooned, see on triipkood ja see määrab viina inna. Väga huvitav. Nii, võtame siit mõne järgmise näidise ja kallame klaasi ja räägime siis sellest, mida tuleb siis klaasi kallamise puhul kõigepealt uurida või millised on need elamused, mis kõigepealt sealt tulevad klaasisest välja. Just, et vaat viinaga on niimoodi, et siin ei pea midagi mingit trikke tegema, eks ole. Kui inimene on viina valinud, siis on viin on valitud. Ega viin ei ole mingisugune suvaline jook, et seda peab siis kogu aeg siin keerutama ja mingit rõngaid ja triipe otsima, eks ole. Nii, ja viina valamisel on kaks efektsed moodust. Üks on siis vähe, ütleme, maitseks või niimoodi. Noh, väikene, kes on autoga. Aga kellel on ikka plaanis, võib julgelt viina valada. Ja kui viin läheb maha või läheb üle, see ei ole läbi. Seda ma olen uurin, et poolakadele eestlastel ja ütleme... Viin ka desinfitseerib? Jaa, sest viin on puhas. Võt veiniga on see probleem, et veinid püksideks ole riideks ole. Aga näiteks viin, eks ole, ma võin endale seda peale vanada. See sellest ei juhtu mitte midagi. Natukene on kõhe alguses. Noh, näiteks, vaadake nüüd siia. Siin me näeme viinaplekki ja viinaplekki ei ole häbiplekk. Võt oleks selle nüüd veiniga valand üle, võt siis on kurikarjas. Siis oleks olnud kurikarjas. Ega asjata ei öelda ju, on ka juba vanarahva tarkustest meelde jäänud, et tehakse viinasokke, puhastatakse viinaga. Veiniga ei tehta sokke. Veiniga võt ei tehta sokke, eks ole viinaga, pannakse plaastrit, kompressiks, ole keegi ei tee. Viin on vanem kui meie keegi. Ja nüüd ma tuleksin viina joomise juurde. Noh, öeldakse, et noh, viina nina või noh, selline viina mees.
Ja see on aus asi, sest ütleb, viina nüüd ei pea niimoodi ei kõrrega, ega siin keerutama ja soojendama temperatuur. Viin olgu külm ja rahulikult kummutad nii, kus jaksad. Me pidime ka ennem rääkima siis viinapuketist kui sellisest. Millal siis inimene saab kõige paremini aru viinapuketist? Neile siin valesti lõhku ja alla. Viinapukett ei ole niimoodi, et sa võtad ära lonksu ja siis jääd midagi ootama. Millal on viinapukett? Viinaga ei ole see, et sul tekib selline, noh, ütleme, et sa oled kammitsas. Sa võid rahulikult oma juttu edasi rääkida. Mut kui jood ja siis jäägid, pukett saab hommikuti. Kuskil ütleme, kui on vähemalt 4-5 tundi magatud, siis see pukett on suus, me oleme ju seda paljud tundnud, mis pukett see on. Järelmaitse. Ja see on, võt, see ongi see järelmaitse. Ja see tuleb suhu, hommikul see tuleb suhu ja Võtudud. Iga inimesel on see erinev. Mõni tahab, hoiab seda puketti kuni järgmise päev õhtus juus. Meie saate pealkiri on Viin ja seltskond. Kas viin tingib seltskonna või seltskond tingib viina? Ja lõhu alla. Et no selles mõttes viin ja seltskond, tähendab, kus viina seal seltskonda? Et siin ei ole, võt niimoodi, ütleme, teiste jookidega siin tehakse klubi siida liikumise, eks ole. Nii, oja viina hinda normaalselt, see liikumine, see on massides, see on miljonites, eks ole, noh. Ütleme, kes on edukamad rahvad siin viina liikumises maailmas, ongi veenelised eestlased, soomlased, siin rohkem ei ole. Ja kolm riiki ja nemad on hoinud seda alates viina leiutamisest peale, siia maani on esikolmik, no oma vahel niimoodi, keskkonna peale jääb. Nii et, kas tõesti meil tasub mõtelda Euroopa liidust, võibolla eestlased, soomlased ja ka venelased, peaksid mõtlema viinaliidust. Selline oli tänane viin ja seltskond. Noh, näe, sellest ei ole midagi, eks ole? Selja saad, selja valik, ja võtta väga hea, et see milling normali hakkab midagi tegema. Selja hästi, õpid võiks selline konkreetne, nii, poiss, lähme nüüd kõiki, näe, reklaami pausel, praegu.